Сан Раҫҫей мӗн ҫинчен? Кашни ҫыннӑн тӑван ҫӗршывпа хӑйӗн аса илӗвӗсем. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче асӑннӑ конкурс ҫӗнтерӳҫисен куравӗ уҫӑлчӗ. Куравра 18 картина. Вӗсене 1000 ӗҫрен суйласа илнӗ. Картинӑсене ӗҫ ҫыннине халалланӑ. Вӗсем тӑван ҫӗршыва юратма, ӗҫе парӑннисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Картинӑсенче пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене сӑнланӑ. Сӑмахран, Крым кӗперне ҫӗклени. Раҫҫей аталанӑвне ку пулӑм пысӑк витӗм кӳнӗ. Кураври кашни картинӑра аваллӑх. Ку курава паллакансене нумайӑшне чӗнтӗм. Ӗҫсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн яланах сӳтсе яватпӑр. Курав мӗн пачӗ-ха пире, мӗнле шухӑшсем ҫуратрӗ? Ҫыннӑн ҫын патне ҫаврӑнмалла, ҫут ҫанталӑк ҫине тимлӗрех пӑхмалла. Ҫакна кӑтартма тӑрӑшнӑ та куравра. Я в этот музей постоянно хожу. Ку музее эп час-час килетӗп. Паян та эпӗ кунта. Интереслӗ ӗҫсем. Кашнин умӗнче тӑрса тӗпчес килет. Картинӑсенче чӗрлӗх курӑнать. Кӗперӗ те, шывӗ те, тӑман та чӑн-чӑн пек. Шухӑшламалӑх пур. Искусствӑна кӑмӑллакансен, тӑван ҫӗршыва юратакансен куравпа авӑн уйӑхӗн 5-мӗшӗччен паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Лисицын.